Kardom Karbi Anglong arat do-an aphan sitame apor imi longthusi neli nanglitum angno vangthulo. Si pini ilitum kachethan ponji lake politics alam le rok lipo, sitame neli pini ke pu abe le kedun pu ta kali, pu abe le kedun pu ta kali. Athe kopi pulo ma pulo tangte lahin dahin atum sitame chingbar rapet. Athe politics along ke ale chelangrep. Lasi non ilitum langdamlo pulote Odisha along non het jonglo tuve along itum news along sitame theklongji, itum ABP News along sitame theklongji, India TV lapen NDTV along sitame, sitame mainstream channel along abangke keklang abang ing-arpik. Pi pulo ma pulo tangte haladak inut Odisha along administrative officer aphan bang phli bang pho, bang kethom bang phli bang kethom si video along ke keklang. Alangtum chelangsi officer aphan, office arlo lutdam choksi alangphan sanam thorsi tursak amahang kesak ketheng kechoklo. Lapen ke office arlo pen nangkachithur ha gari along ansi alangtum vanlo, tovar along ansi lapuson. Lasi lake kopi pulo ma pulo tangte alamthe kachepho-i abangke reason abang lalo, hadak inut BJP a-leader aphan, BJP a-leader aphan labangso officer abang thak pamemedet, chingki pamemedet pusi pu, thak oi-oidet pusi pu. Labangso alam pen ajoksi aphi abangke kopilo ma pulo tangte halatum abangke ari asangho atum aphan nangchetoi masi office along masi alangphan patheng pachoklo. Lasi labangso alam pen ajok penang an atum pen opposition atum pen protest lo lapen ke rule of law ke konatlo pusi alanglitum pen sitame arju ponlo. La anchot ta kalilang, haladak chokomar atum pen amatsi tame protest ingni ponlo. Lasi hadak opposition atum pen sitame arju ponlo, je non ke langdamlo pulote BJP asorkar lake non ke gunda raj pusi alanglitum pen pu ponlo. Athe pi pulo pulote kachetheng kachechok pen loksi alangtum ke ajat ason sitame chepahai ponji pusi alanglitum pen arbok ponlo. Sitame halapu ako BJP atum pen sitame attack ponthulo. Athe kopi pulo pulo tangte hadak Kolkata along ke komat atumsi ruling bomlo ma pulote TMC. Sitame hadak kacholangrem a-case ke hadak nang-ongnailo. Lasi non het sitame law college along inut animsopi aphan haladak a-ex student pusi pu, lapen ke hadaksi temporary staff pusitame pu. Si alangli Monojit Mishra pu ho alangli men ke, lasi alangli hadak college arlo masi cholangremdetlo. Lasi halabangso aputhak ke Congress atum sitame, alangtum sitame Rahul Gandhi sitame lamthe isi nat ta ningjedunde lapen ke alang chepaklangdunde. Athe pi pulo pulote hadak ruling ke alangtum alliance pen apot. Si lapusonsi alangtum BJP atum pen sitame lapu Congress aphan sitame arbok ponlo. Lasi lahin lahin sitame kacharbok seroi loklo, non abangke langdamlo pulo tangte, athe pi pulo pulo tangte anuttin sitame a-party tin sitame methang methang political ale chelangreplo. Halapu Congress atum sitame TMC atum a-image alam dokok pusi apu abangke lamthe isi nat sitame a-leader kethe atum ke paplai hedelo. Lapen lapu na sitame BJP atum na sitame thik lapuson thakthak. I mean, na leader atum pen amatsi kachetheng kachechok abangke toisi a-office arlo lake malu mala kali, nane tovar chetonglok tang ho, ahem along pu ke lake kaprek lamlo. Sitame non amat ke office ingni bom ahutsi inut officer lata aso asa kali, administrative officer alangliphansi office arlo amatsi ketheng kechok ketur kesak tuve along ilitum kadokave sitame birta abangke langdun, thekdun longji. Lapen ke la anchot ta kalilang, kedamtang achiklo abirta lo labangke nanglitum kadokave sitame theklongji, BJP along choklemdun Mohila Morcha along a-president alangli lam sitame nangtum arju ponlong tahai po, labangso alam sitame ilitum chethan pon sinang. Alangli men ke kopuson ma pulo tangte Anamika Sharma. Lasi Anamika Sharma alangli penan dotanglo lapen asomar banghini do, pinso inut lapen arloso inut. Lasi apenan pen aphi alangtum kopine alam pen ajok chekakdaklo, chekakdaklo, divorce detlo, labangso pen ajok alangtum osomar custody sitame pinso nat abangke pinso oso chelong ponlo, arloso nat abangke arloso oso si alangtum cheponlo. Si asopi abangke arta ko-an ma pulo tangte 13. Lasi labangso Mahila Morcha president labangso arloso kopisi choklemlo ma pulo tangte alangli akethe angdeng keledunji aphan alang kachoklemthu abangke lapuson henlo, asopi aphansi biha bipar along ok kevai kachejor asai along palut ponchok. Asopi ningkan 13 avelang, thangnat ta chininelang. Sitame kopisi klemlo ma pulo tangte alang lavish lifestyle mate keplang kephi a-life alang keduk angtung pen ajok asopi aphansi mamane politician atum aphan alang chojorpo, labangso pen ajoksi alang akethe angdeng long ledun bomlo, lapen tangka sitame alang long bomlo, lapen ke alang hem sitame akeme keme adim alongsi alang bhara sitame dolonglo, lapen hotel kadokave sitame alang lapuson ador keso keso hotel alongsi dolo. Lasi alang lapusonsi choklem ponlo je labangso asopi aphan ningkan 13 avelang asopi amek athengno thengno amatsi alangliphan pacholangremlo pusi ilitum news along thek ponlongji. Nanglitum aphan la screen along sitame nangpaklang ponbomji. Lasi kopisi klemlo ma pulo tangte alang a-boyfriend do pusi pu, a-boyfriend aphan sitame toiset pusi pu, a-boyfriend aphan sitame amek angdengsi asopi aphan pacholangremlo, lapu-an sitame choklem hai, lake apai kalilo, lake hi-ilo pusi penang an atum puponlo. Athe kopi pulo ma pulo tangte la anchot kali, alang a-boyfriend aphan pacholangremdet lapu chot kali, ajirpo aphan sitame pachevanlang pusi pu, ajirpo aphan sitame pachevanlang, lasi banghini banghini si pacholangremlo. La anchot ta kalilang, laphan lapuson lasonsi gang rape batai throksi an along along hotel along ponsi, pa-rape toi, pacholangrem toilo pusi pu. Lapen ke haladak pen alang tangka sitame longlo lapen ke political ahin sitame akethe kethe angdeng ledunbomlo, akethe kethe atum pen chechinidunbomlo. Lasi labangso alam pen ajok aphi ke kopuson ma pulote a-oso oso abang apo ahem ka, apo along kachedam ahut apo aphan chethandetlo pusi pu. Si apo abang sitame menmen arjulonglok pen aning su-uilo sitame apiso ke politician atum pen chechini lapen ke ruling sorkar atum pen kachechini do pu pen ajoksi alang menmen amat ke apiso aphan abang ke pudamdedetlo. Alar abang ke direct police station alongsi asopi pen pen ponsi hadak FIR si pidamlo. Lasi labangso aphi, police station along lamhoi pidamdet pen aphi hadak medical report enlo ajatlo, aphi abang ke ahoklo. Labangso asopi aphan cholangrem chenamlo pu a-report longsi aphi abang ke police atum sitame action enlo lapen ke neplo. Hala a-boyfriend lapen a-boyfriend ajirpo lapen ke a-oso apai aphan alangtum police atum pen cheparideng ponlo. Lapen ajok BJP atum pen sitame labangso alangliphan Mohila Morcha president anghoi pen ke pasun pon tuklo. Lalo, lasi isi pen langdamlo pulote ilitum thekponlongji, lahai news ke nanglitum mainstream media along ke thekponlongle. Nanglitum thekponlongji NDTV tangho, konane Aaj Tak News tangho, lapen ke kaprek kaprek a-news alongsi nanglitum ABP News tangho, lahai alongsi nanglitum thekponlongchotji. Nanglitum Republic News along ke nangtum langdamlo pulote ke theklong arpikji hadak ke. Ako hadak klangpon sitame la unimportant piponpe. Lapen ke jongsi konane, BJP aphan keroklok, ruling sorkar aphan keroklok alamlo pulo tangte, mate Hindu Muslim alamlo pulo tangte haladak debates pangniji. La-anchot ta kalilang, labangso debates along komatsi host ji ma pulote Arnab Goswami, nanglitum theklong tahaiji. Arnab Goswami aphan ke nanglitum sitame alangli viral pik pusi theklong tahaiji. Si hadaklo pulo tangte alangli dun cherakpo lapen alang pensi host ponji. Sitame lahai alamlo pulo tangte kitya ta hadak ke paklang ponpelo. Lasi non sitame lapuson thakthaklo. Non abang ke kopilo ma pulo tangte haladak Kolkata along ke hadak ke, TMC alamle roklo pusi BJP atum pen ajoksi justice hangpilo hala arloso aphan sitame, alangtum pen ajoksi protest pangtang ponlo. Athe pi pulo pulote hadak, Kolkata along ke alangtum ale cho-en nangkok. Athe BJP ke hadak ke ing-arpiklang, ruling ke TMC pen nang. Apotsi angkur chesak nangkokji apotsi alanglitum pensi kaprotest pon ma chepangtanglo. Lapen lapu ahin langdamlo pulo tangte lapu na, pine na sitame, Odisha along sitame dak abang ke kopilo ma pulo tangte opposition party atum abang ke dak amoi kebop adim pen apotsi alanglitum pen sitame ansose kepangtang ponji, angkur kachesak thekji aphan alanglitum pensi pangtang ponlo, kaprotest pon. Lasi langdamlo pulo tangte ajat atum non politician pu atum an ke mena mena ale chelangreplo. Amena ale chetheklongle pulo tangte alanglitum chesongsedetji. Sitame non abang ke ale chetheklonglok pen ajoksi non abang ke alangtum pen chesong ponlo lahin lahin sitame. Pupu aphan sitame chesorsar seroilo. Lapen ke isi abang ke lalo media atum sitame lalo ruling party aphan alam jongsi alangtum defend dunlo pulote athe apo ke, papa ke, asapso ke ho, pocket money pichompo ke di. Lasonlo, lasi haladak sitame jongsi halahai alam, Hindu Muslim alam, mate lapuson politics alam leroklo, ruling party an leroklo pulote Arnab Goswami si vangji, alangsi debate dunji. Sitame lahai alamlo pulote kedip loklo. Non hala Mohila Morcha alam punon, lapen non Odisha along alam punon kedip lok. Athe haladak ke amena politician leader atum masi thurpak si kachetheng dam. Lapuson pen akjo. Lahenlo pini abirta abang neli la-ansi thanpon chotpo, jongsi kevangjilang arni ako dothulang pen neli alangtum aphan update ponbompo. Pini ke la-ansi alangtum aphan thanpon thekchotpo, kardom.